Dicen que en lo más profundo del bosque, donde la luz apenas toca el suelo, vive un búho que no duerme nunca, un guardián silencioso que observa el paso del tiempo y espera algo que nadie más recuerda. El búho, cuya mirada guardaba la memoria de generaciones, no cerraba los ojos. Cada noche desplegaba sus alas gastadas y recorría el bosque como si repasara un mapa de antiguas promesas, recordando los nidos que había cuidado, los vuelos que había enseñado y las voces pequeñas de las crías que alguna vez se acurrucaron entre sus plumas. Ahora, cuando la luna se alzaba, su vuelo era un ritual de vigilancia. Pasaba por encima de los robles que aún quedaban en pie, rozaba con las puntas de sus alas los claros donde crecían las hierbas y en cada rama dejaba un conteo invisible de lo que aún podía salvar. Los recuerdos lo empujaban, días en que el bosque era un coro interminable, cuando los mirlos anunciaban el amanecer y las ardillas corrían sin miedo por las copas. Y en esos recuerdos veía a jóvenes que crecieron bajo su sombra, a familias de zorzales que aprendieron a encontrar alimento y a evitar las trampas a anidamientos que él vigiló hasta que las alas nuevas los llevaron lejos. Con paciencia de sabio, el búho enseñaba a los más tímidos, a la lechuza adolescente que no encontraba la noche y temblaba al intentar el primer vuelo, le mostraba el impulso correcto. Al pequeño jilguero que olvidaba la ruta hacia la charca, le marcaba con su vuelo la dirección. A la cría de ciervo asustada, la guiaba entre la maleza segura para evitar senderos humanos. No buscaba reconocimiento. Su recompensa eran los instantes en que un ave alzaba el vuelo y por un segundo parecía mirar hacia él con la gratitud muda de quien sabe que hubo una mano, una guía invisible. Pero el mundo a su alrededor cambiaba. En las madrugadas ya no todo era canto. A veces había el retumbar de motores lejanos, el olor a gasolina y en ocasiones nubes de polvo que se pegaban a las plumas de los más bajos en la cadena de vida. El búho sentía cada pérdida como un pinchazo en las costillas, un tronco que se vencía, un arbusto que desaparecía, un surco nuevo que cruzaba donde antes crecían flores. Aún así, se negaba a dormitar. La costumbre del cuidado se había convertido en su identidad, y dormir sería traicionar a quienes aún dependían de sus ojos nocturnos. En noches frías lo veía todo con más claridad. La niebla que se pegaba al suelo, los ojos brillantes de las criaturas que salían a picar los granos que aún quedaban, la forma en que los jóvenes se agrupaban buscando calor. Entonces el búho bajaba su vuelo y se convertía en guía y consuelo en faro que les mostraba refugio. Hubo noches en que el bosque gritó sin voz, incendios que empezaron en la lejanía y llegaron con lumbre devorando hojas, rachas de viento que derribaron nidos, lluvias torrenciales que anegaron las madrigueras. En cada desastre, el búho no fue pasivo. Volaba en círculos, localizaba a quienes habían quedado atrapados, marcaba con ululares el camino hacia zonas seguras y cuando era necesario, alertaba a la comunidad animal con su llamada ancestral. Salvó una camada de urracas que había quedado aislada por un arroyo crecido, arrastró pequeños frutos sobre la orilla para atraer a una zorra madre y que recordara dónde estaba su refugio. Y hasta una vez provocó con aleteos una cortina de hojas que espantó a un zorro hambriento hacia otra ruta menos poblada. Sus esfuerzos no dejaban de costarle. Las plumas en su cuello se fueron volviendo canas de batalla. Su vuelo perdía la suavidad de la juventud y su pecho, alguna vez firme, ahora dolía con cada salto. Aún así, cuando el amanecer lo sorprendía, se posaba en su rama habitual, cerraba los ojos solo un instante y escuchaba el bosque respirar. Ese breve descanso era una promesa para seguir la noche siguiente. Con el tiempo, algunos habitantes del bosque comenzaron a visitarlo no solo por necesidad, sino por compañía.
una liebre agradecida que cada luna le dejaba un manojo de hojas, una familia de ratones que una vez resguardó y que volvía a traer semillas como ofrenda, una vieja tortuga, cuyas patas escindidas él había ayudado a encontrar su ritmo de años atrás. Estas visitas le devolvían la ternura que la soledad le había quitado. Lo hacían sentir útil y amado en una lengua que no necesitaba palabras. Sin embargo, la amenaza humana no perdonaba. Más claro que nunca se escuchaba la llegada de máquinas pesadas, el zumbido constante de sierras, las luces que cortaban la noche y la llegada de nuevas sendas por donde antes solo caminaban jabalíes. El bosque empezó a fragmentarse en islas de vida, separadas por caminos de cemento y vidrio. El búho lo veía todo, y su corazón de guardián se endurecía como madera madura. Sabía que no bastaba con salvar individuos, que debía encontrar una forma de enseñar a la comunidad a moverse, a resistir. Entonces, eligió una estrategia de paciencia y transmisión. Cada noche acudía a los claros, donde las crías se reunían, y les enseñaba no solo a volar, sino a leer los signos del peligro. El cambio del aire, el olor de humo, el sonido metálico que anunciaba sierras. Les enseñó rutas alternativas, cuevas escondidas, cómo reconocer árboles que resistían el fuego por su humedad. Les mostró que algunos lugares eran seguros solo por un tiempo y que debía haber siempre un plan de marcha. En ese proceso surgieron pequeños liderazgos, una urraca que organizaba guardias, un zorro que aprendió a vigilar desde las sombras y a llevar alarmas con hojas. La cooperación creció como una red y el búho, lejos de imponer, era el corazón que latía a través de ella. Pero la noche en que todo cambió fue distinta. El viento trajo un olor a hierro y una luz en el horizonte que parecía tragarse estrellas. Los animales se pusieron en movimiento con la ansiedad de quien siente una tormenta inminente. El arroyo subió, la tierra tembló en pequeñas réplicas y del claro cercano emergieron hombres con cascos y luces que no buscaban curar, sino trazar nuevos límites. El búho sintió un peso en el pecho que no conocía. No era exactamente miedo, sino una tristeza ancestral. La conciencia de que su hogar ya no sería el mismo para las generaciones futuras. No obstante, se negó a abandonar su puesto. Voló con más fuerza que nunca, cruzó la noche con llamadas, guiando a las manadas hacia parches de bosque que quedaban libres y señalando rutas de escape que habían sido practicadas en las noches anteriores. Mientras ayudaba a una pareja de palomas a atravesar un claro peligroso, un golpe sonó más cercano que nunca y una cadena de árboles cedió, abriendo un hueco que dejó al descubierto la maquinaria. El búho vio caer nidos, escuchar ruidos que rompían hasta el silencio de las piedras, y en ese instante comprendió que su tarea había cambiado. Ya no bastaba con enseñar y guiar, debía hacer un sacrificio que asegurara que el conocimiento no se perdiera. Reunió a los animales más jóvenes en el tronco hueco de un roble antiguo y les transmitió en la medida que podía su memoria. Les mostró con vuelos cortos las rutas de seguridad, marcó con rasguños del pico en la corteza los lugares con agua y enseñó con ululares un compás para orientarse cuando la noche fuera invadida por luces extrañas. A la vez, con actos silenciosos, escondió semillas en lugares que solo los de la comunidad conocerían. Dejó señales de hojas tejidas en patrones discretos y escondió refugios naturales cubiertos de musgo. Sus alas terminaron cubiertas de polvo y su pecho ardía de cansancio, pero había sembrado semillas de sabiduría que podían germinar aun cuando él no estuviera para verlas. Y así, cuando las máquinas se acercaron y la primera franja del bosque fue cortada, no todo se perdió. Hubo quienes pudieron huir gracias a la red de rutas que él había repicado en la memoria de todos.
El búho, agotado, se posó en la rama más alta, mirando el paisaje cambiado, y comprendió que su sueño ya no sería el descanso, sino la vigilancia eterna en una forma distinta. Ser el eco que volviera en las voces de los que aprendieron. Mientras la luna se ocultaba tras nubes de polvo y el horizonte amanecía con una luz extraña, el búho abrió las alas una última vez en aquella noche y emprendió un vuelo que no buscaba regresar, sino asegurarse de que donde él no pudiera llegar, la historia y las rutas de vida permanecieran en quienes él había enseñado. El búho volaba por última vez sobre un bosque que ya no era el mismo. Los troncos derribados dibujaban cicatrices en la tierra, los arroyos se habían vuelto delgados hilos de agua, y el aire, alguna vez puro, ahora olía a metal y humo. Sus alas pesaban como si llevaran encima toda la memoria del lugar, pero seguía, impulsado por una fuerza más antigua que el cansancio. En el horizonte, donde antes había un manto verde, ahora había un claro enorme. Desde allí vio una pequeña luz, una fogata solitaria que parpadeaba entre la niebla. Se acercó con cautela, planeando bajo. Entre los restos del bosque, un hombre encorvado alimentaba un fuego. No era uno de los destructores. Llevaba uniforme viejo de guardabosque y en el suelo, junto a su mochila, descansaban unos mapas y fotografías en blanco y negro del bosque como fue alguna vez. Su rostro reflejaba la misma tristeza que el búho llevaba en la mirada. Ambos eran los últimos testigos. El hombre levantó la vista y vio la silueta del búho posarse en la rama más cercana. No se movió, solo susurró como si hablara con un viejo amigo. Pensé que ya no quedaba nadie que cuidara este lugar. El búho inclinó la cabeza. No entendía las palabras, pero reconoció la voz. Era la del joven que muchos años atrás, cuando el bosque era un santuario, lo había observado desde lejos, con un cuaderno y un lápiz, dibujando las aves, registrando sus cantos. El guardabosque, ahora envejecido, había regresado a despedirse de lo que amaba. Entre ellos se formó un silencio distinto, un silencio lleno de respeto. El hombre sacó de su mochila una pequeña caja de madera. Dentro había semillas que había conservado toda su vida. «No todo está perdido», murmuró, y empezó a enterrarlas en la tierra removida. El búho lo observó y comprendió. El bosque aún podía renacer, aunque fuera en otro tiempo. Bajó del árbol, se acercó volando despacio y dejó caer, desde su pico, una semilla que él mismo había guardado en su último vuelo. El guardabosque sonrió, con lágrimas que le humedecieron las mejillas. «Gracias, viejo amigo», dijo, sin saber si hablaba con un ave o con el espíritu mismo del bosque. Juntos, hombre y búho, trabajaron toda la noche. El hombre plantaba, el búho marcaba el terreno, ululando suavemente para guiarlo hacia los lugares más fértiles, los que aún conservaban humedad bajo la ceniza. Cuando el amanecer llegó, un resplandor rosado iluminó los primeros brotes. El guardabosque se recostó contra un tronco y cerró los ojos, exhausto, pero en paz. El búho se posó en la rama más alta y observó el nuevo día, sintiendo que algo en su pecho se aligeraba. No era sueño, era descanso. Por primera vez en mucho tiempo, sintió que podía confiar en alguien más para cuidar lo que quedaba. El sol ascendió despacio, y el canto de un ave joven rompió el silencio. Era una de las crías que él había enseñado a volar. La escuchó cantar entre los nuevos árboles y comprendió que el bosque, aunque herido, estaba vivo. Las horas pasaron y el guardabosque despertó sobresaltado por un sonido de alas. El búho ya no estaba en la rama. Levantó la vista y lo vio alejarse, volando hacia el horizonte, donde la neblina se mezclaba con la luz dorada del amanecer. El hombre se quitó el sombrero, lo sostuvo sobre el pecho y susurró: «Que descanses, viejo guardián». Desde entonces, los años pasaron y la gente del pueblo empezó a hablar de un bosque que renacía solo, donde los árboles crecían rápido y las aves regresaban cada primavera.
Algunos decían que era obra de aquel guardabosque solitario que había vuelto a plantar lo perdido. Otros juraban haber visto, en las noches claras, un búho enorme volando sobre las copas, vigilando en silencio, asegurándose de que nada volviera a dañar su hogar. Nadie sabía con certeza si era real o solo un espíritu, pero todos coincidían en algo. El bosque parecía estar protegido por una mirada antigua. Al final, el guardabosque envejeció y fue enterrado junto al roble más grande. En su lápida, alguien escribió con letras pequeñas: «Aquí descansa el amigo del búho que no dormía». Con los años, la tierra volvió a cubrir las cicatrices y el bosque recobró su fuerza. En las noches de luna llena, cuando el viento se cuela entre las ramas, puede oírse un ulular profundo, sereno, como un canto de gratitud. Dicen que es el búho que sigue vigilando, no porque tenga miedo, sino porque la eternidad es su manera de soñar. Porque a veces los guardianes no mueren, solo cambian de forma para seguir cuidando lo que aman. ¿Y tú? ¿Crees que los animales también sienten cuando el mundo necesita ser cuidado?